Norok o bufangni mung deman te sida sini o bufang angkha amlai bufang do angko o bufang no ang sikang ko dadu no sama tongo ta dadu omotai tor glak kha bono phujai sisi di hinai angka bogo saw hi bo tong thung wase to tor nai bele ni saw ta bo wase to ri nai belai rok angkhang ke sakolom kha ro no war sip ke tong man saw ta angka mola tai tor glak kha thine snai tong siu ne nga pru dadu no saw ta angka tabuk ang no nai di obu phang to la photo buja go obu phang to la na no bar sip kya chu gi rok tong go ka nai ko obu phang no tabuk ke asuk to ri nai chungno no bar charai dong eko ko bunai to no bar phai tong tabu tine salbu kisa thanda odila ke ang okok sanane nai ma ka tamo ang to pula pro sai di bana obu phang no phujai sisi di obu phang tai tor